melihat lautan yang luas. Memang sangat luas. Saking luasnya, lautan itu membawa mata melihat rajut asa kehidupan yang entah sampai kapan. Sampai di mana kita berhenti. Lautan yang tenang tidak hanya untuk jiwa yang tenang. Untuk jiwa yang sakit pun bisa merasakan keindahan lautan. Terlihat sejenak perahu-perahu kecil yang hanya hidup di lautan, yang selalu diterja ombak, yang terbentur karang, yang terseret arus, yang terhempas badai. Lautan bagaikan kehidupan yang buruk untuk sebuah perahu kecil, namun tidak dengan kapal-kapal laut yang besar. Masih bisa merasakan kenyamanan. Begitupun dengan manusia. Ketika alam menguasai kecerahan dalam kehidupan, jangan dicoba untuk digelapkan. Ketika alam menguasai keindahan dalam kehidupan, janganlah mencoba untuk menodai. Angin bergemuruh melibas kesetiaan dalam kehidupan. Debu-debur ombak membiaskan suara kesedihan. Burung-burung berkicau dalam kedamaian. Begitulah dengan jiwa raga setiap insan manusia, yang ada kala cerah, gelap, indah, kotor, sedih, dan damai.